Lungset umtah minu hinkho. Welcome back, golte ho. Thusim chu kisei masangin angei dong hetsa jengin na. Ajeh chu, hiche thusim hi lungset umtah ahin. Hijeh chun thusim hi nangai masangin nangin jong nanu kom ham khat a chun, He nu, nei ngaidam in, ti masa jengin na. Ajeh chu thusim hi lungset um lheh jengin. Hijeh chun eihon jong thusim chu ana pan tau hite. Thusim hung kipat hin, khosung khat hung kimu in, hiche lai khosung a hin mi hi tamtah ana chengin, hinlah hiche lai khosung a hin nucha mi ni hi ana chengin, chule hiche chapang nu naosen bou hin nalai in, hinlah vangset umtah in apa hin ana dalha in, anu toh amani bou hin hinkho hin mang ahi lhon tai. Anu jong hin achanu hi ana lungset lheh jengin, hiti chun naho ama hi ana tong jin, lou ana konin, hiti chun ajat jat in, hiti chun na hi ana tongin achanu hi ana vah tan ahi. Aman jong achanu chu lekha sim thei hung hi phat na chun lekha hi ahin simsah tan ahile, achanu jong chun lekha ahin simin, ama jong hi natongin ache ache jeng jin, nikhat hi natonga achen ahile ahung dammo tan anu hi. Ahung dammo phat na chun anatoh khompi ho chun, natong tong tahih in, na natoh nom ji vangin nathan jong jou tapoi, nalim jong tehse tai, tin asei tauvin ahile, hiche nupinu jong hin hiche amaho koma chun, kachanu in lekha asimin ken ama hoitah kavah ding, chule nikhat le aman jong ken kavah bang hi, aman jong kei neihin vah ding ahi, tin nasatah in ana kinemin ahi. Natong ho chun alona jeh hadih pouvin, ama jong hin natongin ajing hin adam phat na chun ana che kit tan ahi. Langkhat in school kainu jong hi ahung kivetsen, ama hi school akaina uva hin midang hi anu thouvin jong agave jin, hinlah ama hi anun jong ahung ve khapon, ajeh chu anu hin gal a kona achanu hi alekha simna a dinga hi sum alo ji jin phat jong anei thei ji pon. Hiche achanu jong hi nikhat hi aloi ho toh party a hin ache tauvin ahile, hiche party a achena uva hin vangset umtah in car a hin accident uvin, achanu hi hospital a hin aga um tan ahi. Hiche chun anun jong ahet phat na chun ache in achanu hospital umna chu ache tan ahile, achanu hi doctor hon ahin seipeh uvin ama hi amit langkhat hi chu ahitan. Hijeh chun amit hi, hiche amit langkhat semdoh ding lele hi sum tamtah ngai ding ahi tin asei tauvin ahile, anu hin lampi dang hetapon, sum chu la ala an di jong hedih pon. Hijeh chun aman jong hiche achanu hetlou pet na chun hiche doctor ho koma chun, kachanu mit dammo hi ken sum lah ding hepon, hijeh chun kei mit hi langkhat hi kaldoh uvin lang, kachanu mit hin suto tauvin, ajeh chu ama hi ahinkho sautah um nalai ding ahin, khomu theilouva hinkho ahin man ding chu kagel le boi kasah in kalung jong ase. Hijeh chun kei mit joh hi kaldoh uvin lang, ama mit hin suto peh uvin, aman lekha hoitah a ahin sim ding, sum ahin san teng le kei jong kamit hin semphat peh kit ding ahi ti khun ana kinemin, hiti chun aman jong doctor hon jong hiche anu sei bang bang a chun amit chu ana kaldoh uvin, achanu mit a chun ana suhto peh tauvin ahi. Hiche chun achanu hin amit ahin hah thei tan, anu vang hi asei bangin amit langkhat ana cho tan, ama hin mit beh ho bou khu ana kibeh ji dan ahitai. Hinlah hiche a chun achanu jong hin imacha hedih pon, anu jong chu koi hi jong hethem thei pon. Hiti chun phat hi ahung che, ahung che jengin ahile, achanu hi service jong ahin nei tan. Nikhat hi hiche a school kaina uvin anu hi aga che tan ahile, hiche achanu toh hin aloi ho hi ana dimset jeng uvin, hiche chun mi khat hi ahungin achanu koma chun, pamlang khun nupi khat in mitbeh akibeh in, nang nakimutopi nom e, lungset tah in kakimutopi in, tin asei tan ahile, hiche chun achanu jong chun aloi numei khat hi akipui jin, pamlang chun aga potdoh lhonin aga ve lhon tan ahile, koidang ahilou anu ahi tan. Aloi ho jong chu adimset jeng uvin, smart thet thet in akisem uvin. Hiche chun aloi ho hin, bai, koi ham, koi hija, tua nakimutopi ham, tin asei tan ahile, achanu chun aloi ho koma chun sei ding hetlou phat na chun, kanu ahi ga ti ding chu ajah achah ahin, kasohnu ahi, tin aloi ho koma chun asei tan ahile, anu chu alung na val jengin, hiti chun amitlhi adoh jengin, Hinla achanu chun imacha in jong agel deh pon, insung lang hin hiche anatohna room sung lang chun ana lut kit tan ahi. Anu jong lungna tah in akile tan. Hichun in in ama hin akigel, akigel jeng in ahile, leiset a ahin lo, chule avah ding jong koima akimu lou ding ahi, ti akihet phat na chun anu hi alunggel hi aum thei mong mong tapon, tichun amitlhi amoh doh jeng tan ahi. Hitichun phat hi ahung che, ahung che jeng tan ahile, achanu jong hin natohna ho jong ahin nei tan, chule sumsa jong hi tamtah tah ahin nei tan ahi. Hinla nikhat hi hiche achanu hi hiche anatohna mun uva kona chu mun chom khat a hi soldoh ding atiuvin ahile, hiche chun hiche mun chom a asoldoh nauva jong chun ache tan ahile, chulai mun a chu sumsanna jong hi ana tam lheh jengin, hinla aman hiche chun aga che lut in ahile, gollhang chapang khat hin ana touvin, hiche gollhang chapang pa koma chun, lai mun a hi kei natong a dinga neihin soldoh tai, tin asei tan ahile, hiche achapa, hiche pasal pa jong chun numeinu koma chun, khatvei nakhut neihin vetsah in, tin asei tan ahile, akhut chu ajol thet jengin, hiche chun aman jong hiche numeinu koma chun, henge, chulai mun a hi na natoh ding ahi, sumsa jong ahoi a ahoi ahi, hinla chulai mun hi abona ken kalu ahin, hijeh chun chulai mun a na natoh masangin, lungset tah in nanu koma chen lang, nanu akhut khu gavet in, chule nanu khut navet chai tengle hung kile kit in, tin asei tan ahi. Hiche chun achanu jong chu ahung kinglah jengin, ama jong hiti chun, hilai mun a chu na atoh thei lou ding, anu khut gavet lou le na atoh thei lou ding ahi ti akihet phat na chun, ama jong hi hiche anu chenna lang kho chun ache tan ahile, vangset umtah in alhun ni a chun hiche nikho chet na chun anu jong hi ana thi tan ahi. Anu ana thi phat na chun ama chu akisih lheh jengin, hiche chun akoma nupi tou ho chun, nanu in nakineppi dan dan chu, nang hi namit jong langkhat ana choh a, chule gari a nana accident a namit jong langkhat ana choh tan, hinla nanu hin amit langkhat ana kaldoh a, nang mit a asuhto jeng ahi, hinla nangin nagelkhohna le nalungset hi nakihetdoh poi, tin asei tan ahile, achanu chu amitlhi adoh jengin, chule anu khut chu aga ve tan ahin, anu khut chu avoi jengin, chule na ana tohna jeh chun akhut na hin hiti chun maha ho jong hi ana dim jengin, hiti chun ama jong chu amoh kah jengin, aha kah dan dan chu, hinla phat chesa chu la kou kit thei ahi tapon. Ama jong hiti chun anu kin chu ahin mang pai tauvin, anu chu hiti chun ahin vuidoh tauvin, ama jong hi hiche lang natohna mun langa chu akile kit tan ahile, hiche chun pasal pa koma chun asei tan, amitlhi adoh pumpum ahin, nangin neisol bangin kachen, kanu khut chu ve dingin che, kache tan ahile, hiche nikho chun vangset umtah in kanu in eina dalha tan. Hiche chun kei jong kahinkho chesa ho, kaphat chesa ho chu kagel, kakisih lheh jengin, hinla abonin kou kit thei ahi tapoi, tin asei tan ahile, hiche pasal pa chun anu chu itobang ham tin adong tan ahile, kanu in eingailut eilungset dan chu ken imachan kana kihet phah pon, hinla school long kaneo a pat in eina kaisah in, kapan jong eina dalha tan. Kaloi ho toh mun khat a kapotdoh nauvin jong gari in ki accident in kamit jong hi langkhat ana choh in, hinla kanu in ama mit eina buto peh ahin, hinla ken hiche ho chu kana he deh pon. Nikhat hi kanu in jong hiche lai ka college kaina mun in jong neihung vil in, hinla kaloi ho kom in jong kasohnu ahi bouve tin kana seijin, kakisih lheh jenge tin amitlhi doh pumpum koma chun pasal pa kom in aseijin, nangin nasei da le tunia jong hi kanu toh kakimuto kit lou ding, nangin neisol jeh a kanu toh kimuto a kache hon le vangset umtah in kanu chu alei hinkho ana bei tai, tin pasal pa kom chun akap jengin ahi. Pasal pan jong hiche chun numeinu chu ahin lhamon in, nu ngailutna le nu lungsetna, nu ten chate angailut dan, agelkhoh dan hi eihon ihethem ji pouve. Nanun nalungset nangailut dan chu tuchun nahin hedoh panin, hinla nang dingin ana geisang tai, tin asei tan ahile, numeinu jong chu akap jengin, amitlhi adoh jengin. Hiche chun pasal pan jong, nangin jong nanu nana bolna, nanun jong hitia nang nana gelkhoh vanga, nanu in nangin nanu ngailutna nahet lou hin, hijeh chun nangin Itobangin tunin lai namitlhi doh in lang khat jongle chun, kap jongle chun, hilai muna hi na natoh theilou ding ahi, mun dang natoh ding dang kakihol tan, tin aseitan ahile, numeinu jong chun ngaidam akithumin, lungset tah in lai munin neitohsah in, chutiloule toh ding mun kaneiloule kei jong injo teng kanu bang banga hitia kho ji hin nei kating, cha hin nei jong lang, itobanga kachaten jong kei nahin bol ding ahi, tin aseitan ahile, pasalpan jong nommo sa hih in, lai muna hin toh ding dang ong poi, tin hiche nungah chapangnu chu ana kaidoh tan ahi. Aman jong suhna ding dang ahetapon, chuphat na chun ama jong hiche anu toh ana kikhosahna kho hon chu ana lut kit tan, aman jong hiti chun na ahin tongin, anu bang bang hin hiti chun nungah lai ten jong genthei tah in hinkho ahin mangin, hiti chun aman jong na hi ahin tong, ahin tong jeng tan ahi. Aman jong hiti chun na atong, atong jeng tan ahile, a college kai laiya aloi ho hin nikhat hi ahung ve uvin ahile, aloi ho toh chun aga kimuto chu avo ho jong akikhel lheh jengin, aloi ho chu akhut ho, akeng ho angou set set jengin, avo ho vang chu ahing set jengin, hinlah ama chun na ana ha toh val tah jeh chun akhut ho jong chu abo sau sau jengin, aloi ho jong chun, ipi nagel a hitia hi na natoh jeng tam, chilang muna chu natoh ding na langa chu na service a chu amun ong lou tam, tin aseipeh tauvin ahile, hiche chun numeinun abonchan thusim jouse asei tauvin ahile, aloi ho chun alungnatpi lheh jeng uvin, aloi ho chun amitlhi adoh jeng uvin, hichea kona chu hiche numeinu jong chun aloi ho koma chun, lungset tah in kei hinkhoa pat nan kihildoh nan nei mai jeng uvin, inu teuvin eingailut dan u, eilungset dan u hi nanghon jong hethem soh kei uvin, tin aloi ho chu ana hil tan ahi. Hiche chun thusim jong ana kichai tan ahi. Thusim chu akichai tah vanga chun lungset um lheh jengin, nuten chate angailut dan hi chaten akihethem pon. Nu khat hin cha hi nga gup avah jouvin, hinlah cha mi nga mi gup in jong nu khat hi kivah jou lou. Inute hi ingailut diu, ilungset diu ahi, ti chu viewers ho koma kahin hetsah ahi. Thusim akichai tai. Thusim iseinauva jong chu seikhel jong tampi um intin, hinlah seikhel ho kingaidam intin, lungset tah in like, share, subscribe, chule aban le thusim sanga ngei ngei cheh ihin bol cheh diu, ihin sei cheh diu ahi, ti chu.